Nyəi, sabi wi dzə mi kishi ki lan ki, ke mo dzə nsəri wo Wenesidey. Kishi ki vəʼə fəngwe wo kifir, iki ya ke nchou si baa imba antsə ki a baa. Vəsən lo yuri sa ka nyəi ani na yong, a bun ri, iku na samir iu fi yi, i vəsən wa yu, a yong, a sung nin, iku na sang lam so ki jung. Dzəmo fo nyəi mirabel. Ŋwaꞌ ntin biyi, u fəʼ fu ŋwaꞌ fon biyi, ki ntsəm ke vəm, i ke yong fu ŋgoo ye mbi, i dude mi ŋgoo ye vəm. Nsabtang, ya wo Sheba wi i ghan fon Solomone. Ya wo Sheba yu leng fon Solomone, i kwan yu nəənin ye wu nəənin wun nyu y ta. Wuni na wi, ji wun ta si na wun i dzə ti se tavki nsi. Wun nəə i Jerusalem, i ŋgoo wir, i ghaꞌan, a kameri bəꞌ virəꞌtsin və vifa, wun a kisha ke mbam, ke baar ki, ke ghaꞌan, a sibang, se ki lum si, wu wi bəi, i dzə ti vinyo vidzəm və wu ker i wun vifii i fon Solomone. Fon Solomone bi ne vinyo vidzəm və wu dzə ti, lakin yo ki yo a dzə sho ke ghaꞌ fo wu naari. Ya wo Sheba yen vifii və fon Solomone, i kwan yen ntoʼ ye wu baarin, i kwan si yen viyi kir və viyi ti i wun si. I yen sa mwa ta ntoʼ və ker antaʼ jejeꞌ, i yen nshee labsə wun a ndzə i sep si. I yen wir və a bəꞌ bom i kwan yen sa cu se tonin si, se wu yi i nyu y ta lav cu, sinin, cu mawun. Wu su i fon Solomone dzwi, vinyo və mo yu i mo wong dzə a yi, kwan yu mo a ker vifii, ndzə a myen, dzə vidzə a ru. Bom yo o lo a bi mi, ban lalen, wom wu yen i yen i si ye mi. Kidin dzim yo o lo yu a ki ntoʼ nin. Vifii və wun a vi kuꞌuy və vi sha kinyo ke mo yu. Boŋ ke wir və boŋ ke nshee labse, mo a wuni rəsi ti i wo si, yuri vifii və ghan si dzəm. Buri wa dzə fo nyu y ta, wo nyu y wo, wun wo wu koŋin wo, i lem wo, i kaba wo Israel. Nyu y tar koŋ Israel i dumai si. Ineŋ ko or wo dzə fon, wo wu a saꞌ a wuni a saꞌ vi fon titi lakə lo. Ya wo Sheba nen fo fon Solomone kisha ke mbam ke baar ki, a ki dzə, a kilu antsə ki a kwe. I kwan fo wun virəꞌtsin və vifa vi ghaꞌan, a sibangi. Bo fon Solomone yo o lo kwan wi koy nyanya virəꞌtsin və vifa və mo, ya wo Sheba fon i wun vin. Dzə nyəi, sa ka nyəi tar wo juŋ, wu fəʼ fu ŋwaꞌ mak, ki ntsəm ke saamba, i keꞌ yong fu ŋgoo ye nchou si kwe i vəm, i dude mi ŋgoo ye nchou si taar i mbaa. Nsabtang, kinyo ke ki yi bi vii wir, Jesus neŋ kwan kum mangoŋ, a wi wu suy dzwi, wi dzəm yuri kinyo ke msuy ki i səm. Kafa ke wi yi, a ki nəənən i vəm, ki yo dzə ki bi vir ngaŋ. Ku bi vir kinyo ki ki fəʼ fu wir cu. Vi tuꞌur vidzə vi baa, ki mo ki ten fo yu, ki mo ki yu. Jesus yi lo, i maꞌ tsi wiri i nəə i lav. Won və lime ne na dzə ti ntsam ngan, ye wu ki maꞌan rəi cu. Wu dzər a wuni dzwi, vifii və vi ku dzə
kudzə vitəm mon və wir viya. Bo vinyo kiji kifa kiki nəənin I wir vəm ki yodzə ki bivii ŋgweri na. Ki nəə adzə I ki tuur ki tosin abo yodzə ki kumshi liv. Mo jizə suwin bəy ki nəən adzə jii. Kifa ki mo ki yodzə kera kifan yedzə ki shem fo wir yi. Wukfen si suwi jii. Kinyo ki ki yi fə fo wir shuu ki dzə ki ki bivii ngan. Vinyo vi bi vi wir yi vidzəm vi ku yi lo adzə fo ngan shi liv. Wir lo wuni na kwati adzə vinyo vi bivi. A jang ki njang. A gan vinkar. A shong vi shong. A yuyi ri wir. A li wii wir. Fen lo uwa si mi kin si mi. A ke shi liv shi bi shi. A bɔti kin bɔti. A yi li ki sang. A ghe ki ghe. A su kin su. A ko or wun. A yi ki yung si. A vinyo vin vidzum. Vi ku yi lo adzə fo wir mam shi liv. I bo a bi vir ngam. Sa ka nyu y tar wo jung.